Паян Чӑваш Енри спортсменсен делегацийӗ Пӗтӗм Раҫҫейри хӗллехи ялти спорт вӑййисене тухса кайрӗ. Ӑмӑртусем кӑҫал Новосибирск облаҫӗнче иртеҫҫӗ. Инҫе ҫула ӑсатнӑ май хастарсене спорт министрӗ Сергей Шелтуков ӑнӑҫу сунчӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри хӗллехи ялти спорт вӑййисем кӑҫалхипе саккӑрмӗш хут иртеҫҫӗ. Чӑваш Ен ушкӑнӗ унта яланах хутшӑнать. Пирӗн спортсменсем кашни ҫулах малтисен йышӗнче пулнӑ. Иртнӗ хӗллехи вӑйӑсенче эпир япӑх мар ӑмӑртрӑмӑр. Пирӗн ун чухне шашистсем, шахматистсем питӗ лайӑх ӑмӑртрӗҫ. Ҫемье командисем лайӑх ӑмӑртрӗҫ, призера лекрӗҫ. Ҫавӑн пекех кӑҫалхи вӑйӑра та эпир лайӑх ӑмӑртасса шанатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн халӗ ҫӗнӗ ҫынсем те хутшӑнчӗҫ кунта. Вот трактористсем питӗ лайӑх ӑмӑртрӗҫ хамӑр Чӑваш Республика вӑййисенче. Ҫавӑнпа та вӗсенчен лайӑх ӑмӑртасса кӗтетпӗр. Пирӗн лыжниксем вӑйлӑ, полиатлонистсем вӑйлӑ, киревиксем вӑйлӑ. Республикӑри хӗллехи ялти спорт вӑййисем нумай пулмасть Хӗрлӗ Чутай районӗнче иртнӗ. Унта палӑрнӑ чи лайӑх 25 спортсмен Чӑваш Ене ҫӗршыв шайӗнче хӳтӗлеме тивӗҫ пулнӑ. Вӑл йышра ятарлӑ ӑмӑртусене пӗр сиктермесӗр хутшӑнакансем те пур. Вӑрнар районӗнче пурӑнакан Галина Павлова, сӑмахран, ялти спорт вӑййисенче 2002-мӗш ҫултанпах тупӑшать. Кӑҫал вӑл ӗне сумалли аппарата салатса пуҫтармалли ӑмӑртӑва хутшӑнма хатӗрленнӗ. Мӗн пур клапанӗ кашни детальне уйӑрса кашни детальне калла пуҫтармалла. Хӑвӑртлӑхне пӑхаҫҫӗ. Хӑвӑртлӑхне пӑхаҫҫӗ, тӗрӗс пуҫтарнине пӑхаҫҫӗ. Тӑрӑшатпӑр. Чӑваш Республикине мӗнле нумайрах, пысӑкрах очко илсе килсе пама. Ялти спорт вӑййисем Новосибирск облаҫӗнчи Берск хулинче пуш уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче пуҫланаҫҫӗ те тӑватӑ кун пыраҫҫӗ. Спортсменсем пӗтӗмпе тӑхӑр тӗрлӗ ӑмӑртура вӑй виҫеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.